Дида бицана, ниж гӀодор чӀараб бакӀалда бицана гьеб, цоги-цогидаздаги рагӀана гьеб, нугӀазда руго гьанир, гьасул гьавги вацги барщун ругила. Щиб гӀиллагъулъи нилъехъе рачӀарал туристаз дин босуларо? Дин киса босулеб, жакъа нилъер гъозда релълъунел руго. YouTube-канал «Алимы Шамильского района» представляет. Гьеб хӀадис ккола нахъеги Бухарияс бицараб хӀадис. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «اشترى رجل من رجل عقارا له». Цо пуланав чияс цогиясухъа босун бугила жиндие гӀикъар, гъоб ракь, нилъеца абулеб гӀадин, план, мина базе бакӀ. Гьанже босизеги босуна, минаялъул хӀалтӀи гьабулеб къоялъ асда ракьулъ батулеб буго, ракь бухъулелъул гӀарцул цӀураб, меседил цӀураб кувшин. ГӀажаиблъиги гьабун, цинги хасасул рекӀелъ рохелгун, гьав унев вуго доб ракь бичарав чиясухъе. Дица духъа босараб ракьулъ дида гьаб месед батана. Дица духъа босун букӀана ракь. Дица духъа босун букӀичӀо гьаб месед, ма дур гьаб боцӀи нахъе босейила абун, унев вуго досухъе ав. ГӀенекке досулги жеги дагьабги гӀажаибаб жаваб. Дос абулеб буго: «Дица дуе бичун букӀана ракь, ракьулъ бугеб жоги дур ккола, гьелъул бетӀергьанги мун ккола, дихъе кьогейила», – абун абулеб буго досги. ФалхӀасил, ас асухъе кьун, ас досухъе кьун гьадин, жодор суал тӀубачӀеб мехалъ, гьаз суал борхизе ун буго хӀакимасухъе. ХӀакимас абулеб буго гьазда: «Нужер лъимал ругищилан», – абун. Цояс абулеб буго вас вугин, цояс абулеб буго яс йигин абун. Асда абулеб буго: «Дур васас гьай яс яче ва дуцаги дур яс гьасе, гьасул васасе лъадилъун кьейила», – абун. Лъадилъун кьолей йиго гъой, гьанже шурухӀазда хъван буго хӀадисалъул гъозул гьарунила кутакалда Аллагьасда хӀинкъарал наслаби. Гьанже гьаб кӀиябго къиса, диналъул вацал, гьалдасан дарс щиб жакъа нилъее бугеб? Нолъ къаси рукӀана цо гӀодор чӀун ниж. Дида бицана, ниж гӀодор чӀараб бакӀалда бицана гьеб, цоги-цогидаздаги рагӀана гьеб, нугӀазда руго гьанир. Жиндир цадахъ цӀалулев вукӀарав магӀарулавха, цинги бусурбанчи винарищха? Гьасул гьавги вацги барщун ругила. Щиб гӀиллагъулъи дорасан рачӀунел рукӀарал туристал асухъ рещтӀизе кколел рукӀарал къасиха? Ну, туристал рачӀа мехалъ сордо баралъухъ гӀарацги букӀинарищха? Асухъ рещтӀизе кколел рукӀарал туристал гъо рачӀунелъул нухда дандчӀван, рачун руго вацас рокъоре. Гьанже жинде туристал рачунин абун ас вацасда цо дагьаб рагӀаб, хачӀаб рагӀи ан буго гъосда. Гъосда гъо квеш букӀун, гьанже жал кӀалъачӀого чӀун ругила. Гьеб буго цо гьитӀинабго мисал, гьеб буго гьитӀинабго цо бигьаяб мисал абила дицани гьалда. Щайгурелъул жакъа Дагъистаналъул халкъалъ гӀарцухъ яхӀги, гӀарцухъ динги, цинги намусги, магӀаруллъиги, чилъиги бичулеб бихьараб мехалъ. Валлагьи, цӀакъ ракӀ унтараб хӀал буго Дагъистаналда. Доб халалъун кколеб бугонигиха, цо къиса буго гьаб Индонезиялда ислам бачӀиналъул. Гъолъие ккараб гӀилла, сабаб чанго батӀи-батӀиял версиябазда рехсолеб буго, гъоб магӀна цо буго гъолъул. Дова Индонезиялде вачӀарав гӀарабав даран-базар гьабизе. Гьанже жиндир бакӀалда цо гьалмагъги тун, жиндир хӀалтӀухъанги тун рокъове араб мехалъ, гьадин учузаб хасаб багьаялда букӀараб жо гьасул хӀалтӀухъанас даб кӀиго-лъабго нухда тӀадги лъун цӀикӀкӀун бичун батун буго. Охо, цо халго гъовги ватун вуго, гьикъун буго асда аб гущинаб гӀарац кинин щвараб гьаб гурин жо бичичӀеб мехалъила абун. Гьас абулеб буго, дица гьаб жо гьале гьаб багьаялъе бичанаха абун, нилъего гӀарац цӀикӀкӀун щвезе. Гьас цӀехолеб буго гъосда хазяинас, ле, дуда лъалищ гьев чи дандчӀванани? Лъалин ан буго асги. Цо къоялъ дандчӀвалев вуго гъов, ахӀун дов чи вун абулеб буго асда: «Дир гьав хӀалтӀухъанас дуе бичун буго цӀикӀкӀинабун бухьалда багьа, нижер диналъ гьеб жо биччаларо, ма гьаб гӀарац нахъе босейила», – абун. Гьанже гъов хабар тӀибитӀун буго гӀадамазда гьоркьоб. Хабар щун буго ханасухъе, тӀаде ахӀун вуго гьас гьав. Дов ханасда исламги лъалареб, щибниги лъалареб. Гьеб мехалъ абун буго, мун щив чигӀаги мун. Гьас абун буго, жив вуго бусурбанчи, жиндир дин буго ислам, нижер диналъ гьадинаб жо къабул гьабуларо. Гьаб жо ккола нижер диналъе хилифлъи гьаби, дица гьаб цӀикӀкӀун батараб жо тӀадбуссине гьабунилан абун. Гьасул гьаб рагӀабаз, гьасул гьаб гӀамалалъ асир гьавурав ханас жинцаго босанасин ислам, хадуб босана хутӀа-хутӀараз, гьагъадин бачӀараб буго дин Индонезиялде. Гьанже жакъа нилъеца хал гьабе, нилъер цебеккунги бахъана туристазул унтараб суалха. Цинги нилъедаго бусурбаби гӀадин рукӀине лъанани рес бугин гьез исламгицин босине, нилъер гӀамалалъухъги балагьун, нилъер хьвада-чӀвадиялъухъги балагьунилан абун. Ну, жакъа хӀакъикъат батӀияб буго. Къимат кьола гӀемерисеб жоялда хал гьабун, ратила яхӀ-намус бугелги, цинги гӀарцухъ дин, ничги, жиндир магӀаруллъиги бичуларелги ратила чанги чагӀи. Ну, гӀемерисеб жакъад гӀолохъабазул бугеб хӀакъикъат, гьагъал чи рази гьаризе гӀололъун бокьараб гъозе санагӀалъи гьабулеб, жиндир диналда хӀарамаб букӀа, хӀалал букӀа цӀехечӀого, хал гьабичӀого. Яги гъозда аскӀо гъозухъан хӀалкӀвараб гӀарац бахъизе цӀузе, гъозда аскӀо хиянат гьабулел, гъол гуккулел, гьечӀеб багьа бицунел бичулелъул, гьечӀеб багьа бицунеб гъо раччулелъул, гьединаб гӀамалалъ нилъехъе рачӀарал туристаз дин босуларо. Дин киса босулеб, жакъад нилъерал гъозда релълъунел руго. Гьеб буго гьале гьабсагӀат жакъад къоялъ рекӀелъ къан бугеб суал.